Tus nyuj pav rau nej tau saib na, kuv yuav thaij lub tso rau nej saib na. Yuav muab me ntsuas los tsam tus nyuj tsis nyob ces muab hmab coj los rub rau mam li coj los ntsuas me saib muaj li cas. Qhov no yog lub tso kiag na, tus nyuj no nws tsis yog cov nyuj me me, yog nyuj thiab rau cov nyuj nrab ces nws yog hom nrab loj ntawd ntag na. Koj rub los ntsuas, muab lub me no ntsuas ho puas laj ib me yim. Rub ho puas laj ib me yim. Qhov no yog ntsuas lub tso na. Ib me 78, ib me 78 na, tso koj tus ntiv tes. Ib me 78 ces yog tias nws puv nto plaws ces kuj muaj li ib me 8 ntag na, tus nyuj no ib me 8 rau ib me 8 tawm. Qhov no tus nyuj lub tso tseem tsis tau puv thiab tsis tau rog nto pes tsawg thiab. Ntev koj cia rub lub me ntawm lub ntsos, ntawm lub ntsos rau nram ne, tau tw. Npawg Yaj muab lub me kiag. Rub lub me mas, qhov no ntsuas qhov ntev na. Ntawm lub ntsos nram ne kaum tw yom, 70 yog. Ntawm lub ntsos na. 70 ces txog kiag rau saum tus ntsa qhov no na. No yog 70 txog li no na. Txog kiag no yog los rau puag nram niag tw no no ces 85 no, txog rau nram niag tw pem lub qab ntsos los. Qhov siab puas laib no yog koj tso hauv tes rau zaj saum lub qab ntsos saum hauv siab. Tus nyuj tsis tshua cab heev thiab tsis tshua muab coj los kov heev ces nws muaj ntsis rhiab na. Muab txoj hmab ntsuas muab niag daj daj no. Ntshai heev. Ntsuas qhov siab rau nej saib. Muab txoj hmab, no peb rub qhov siab rau nej saib na. Muab tus me ces niag nyuj muaj ntsis rhiab. Muab niag pa. Ua kom los nram lub qab ntsos qhov no no tsam. Koj tso nram hav no, zaj koj rau saum, koj tuav saum, zaj koj no. Qhov no yog qhov siab na. Nram no na. Ib mev 20 na, qhov siab ces ib mev 20 na. Tus nyuj no lub tso muaj ib mev 8, ho qhov siab yog ib mev 20. Qhov ntev ntawm lub ntsos rau nram ob tug ncej puab mus txog saud ces yog 70, ces yog los rau puag nram niag kaum tw ces 80 tawm ntawd lawm na. Muab thiab cov nyuj nrab ces nws yog hom loj lawm na, tus nyuj no nws ho tsis yog hom nyuj loj loj uas yuav phas tsawv thiab. Coj nej mus saib cov yis na, lub yis ntawm phaj kub, lub yis phaj kub nyob kiag rau, nyob kiag qhov no na, lub yis phaj kub na, nyob kiag qhov no. Saib lub yis nrab qaum na. Qhov no yog lub yis nrab qaum, yus laim, Lub nyuag nrab qaum nyob kiag qhov no na, nyob kiag ib dos na, ib dos twb tsis tshua laib ncas heev thiab. Twb tsis tshua muaj ib dos peb cov tes loj no na, tsis tshua muaj ib dos na. Niag nyuj lub pob tw, niag koj tw na, koj tw kuj ntev thiab na, koj tw twb yog ti hauv av thiab, yog tias kaw ntev ntev tej zaum twb yog ti hauv av thiab niag tw na. Qhov no yog niag nyuj lub pob tw, tsis tau rog txaus thiab na. Tes taw zoo nkauj li no na, rau tes rau taw. Qhov no yog tus nyuj tus kub na. Tus kub no nws kuj tsis loj loj kuj tsis me me thiab, yog hom kub uas khov khov ntag na. Muaj li ib dos ntau, tus kub, rab kub ntev ib dos ntau. Li no laib. Xauj yim yim pob ntseg nyob xwb yom. Yim pob ntseg nyob zaj no. Li no laib.